Dir Dammen an Dir Hären an all Frënn vum FC Déifferdeng 03, wëllkommen. Haut presentéieren ech Iech déi lescht Emissioun fir dëst Joer. Vill Spaass dobäi! E klenge Réckbléck op eise leschten gespillte Matcher. Eise Match um Verluerekascht ass net esou ausgaangen, wéi d'Jongen sech dat virgestallt haten. Eng kloer Victoire géint Péiteng, déi nom Match vun engem Spiller an den Trainer analyséiert gouf. lescht 3 Matcher net méi gewonnen. Dat heescht, mir hunn haut missen eng Reaktioun weisen, wa mer wëllen fir matspillen. An ech mengen, déi 3 Punkten dinn eis gutt an och wéi mer gespillt hunn an dass mer eben och héich gewonn hunn, dat kann der Moral hëllefen. Jo absolut, dat ass ëmmer schéin e Gol ze schéissen. Haut waren der zwee, war meng zwee éischt en plus am Championnat. Deet ëmmer gutt, mee dat ass net dat Wichtegst. Dat Wichtegst ass, dass mer déi 3 Punkte geholl hunn an dass mer elo déi lescht zwee Matcher esou weiderfueren. C'était un match aussi un peu compliqué à, au Racing parce que euh, ils ont fait quatre frappes, ils ont marqué trois buts. Là, on a, on n'a pas, on n'a pas eu les, les occasions euh, comme aujourd'hui, mais on avait certains pour les mettre dedans. Aujourd'hui, euh, bon, on a, on a fait quatre buts, dont quatre belles actions. Donc quatre belles actions et on avait encore la possibilité de marquer euh, beaucoup plus. Euh, comme je dis, c'était très important pour, euh, pour, euh, pour les morales des joueurs, pour la confiance aussi. Euh, mais je trouve qu'avec un match comme on a fait aujourd'hui, euh, sûr et certain, la, la, la confiance et la, et la revenue. Euh, au Racing, c'est comme je dis, on était bien, on était bien en place. Racing, il n'avait pas, il n'y avait pas trop de, de, de situations pour marquer, mais la, la situation qu'ils avaient, ils ont mis dedans. Nous, on ne on l'a pas fait. Mais comme je dis, chaque match il a son histoire. Aujourd'hui, on était très très bien euh, à tous les niveaux. À euh, tous les niveaux, niveau euh, placement sur le terrain, avec ballon, la préparation des actions, c'était euh, tout bien aujourd'hui, c'était tous les mérites des joueurs. No engem 3, 1 zu eise Gonschte konnte mir och nach no enger gudder Stonn zu 10 Mann en 3, 3 retten. An Déifferdeng geet 1 0 a Féierung an dat an der drëtter Minutt. An Mondorf gläicht an der véierter Minutt aus an dat duerch den Noah Bonvini. Eise leschte Match virun der Wanterpaus géint Etzella konnte mir mat enger schéiner Victoire ofschléissen. B-Immobilière wäisst haut hiren neie Projet am Neiduerf. eiser Rubrik Interview mat engem Spiller hu mir och zwee Spiller erausgegraff a wollte vun hinne wëssen, wéi se vun der Ekipp opgeholl goufen, hir Ambitiounen an e klenge Bilan iwwert déi bis elo gespillte Championnatsmatcher. Ugefaangen doe mir mam Bertino Cabral. FC Differdange, c'est un, un des grands clubs ici du, du pays, du Luxembourg. Et ça fait déjà quelques années que j'avais envie de venir ici, mais malheureusement, j'ai pas eu l'opportunité de venir à cause des contrats que j'avais dans, dans les autres clubs. Et là, cette saison, euh, euh, le, le club m'a proposé de venir ici, il m'a contacté. Et vu, vu que j'étais en fin du contrat avec euh, mon ancien club euh, F91, bah, j'ai pas hésité en, en accepter les défis du, que le club m'a proposé et je suis heureux d'être ici. Oui, oui, on s'entend tous bien. J'ai un bon groupe ici, euh, avec des, des bons joueurs. Euh, depuis le premier jour que je suis arrivé ici, ils ont bien m'accueilli et, et je suis content d'être ici. Euh, mes ambitions perso personnelles, c'est d'être euh, le meilleur buteur du championnat. C'est pour ça que je, je m'entraîne tous les jours euh, pour que je puisse arriver à chaque week-end et marquer des buts. Euh, dans le club, c'est d'être champion et de gagner la coupe parce que le club a, beaucoup, a une bonne histoire dans la coupe et moi j'aimerais bien euh, être dans, dans cette histoire avec le club. Bah, dans ma carrière, j'ai eu le plaisir de jouer avec mes deux frères. Euh, je pensais jamais que je pouvais jouer avec eux, avec Inacio et Keo Cabral. Euh, on a joué pendant trois saisons à, à Rumelange et ça, c'est dans ma carrière, c'est ça qui m'a marqué du plus euh, de jouer avec eux, avec mes grands frères. Ouais. Et aussi, j'ai ma sœur qui, qui fait du handball. Euh, c'est, elle aussi me motive euh, parce que moi, je le vois tout le temps à la télé et me motive à, qu'à chaque entraînement, je me donne à fond pour un jour euh, je, que je puisse réussir à arriver au même niveau qu'elle. Euh, le championnat BGL, c'est un championnat qu'à chaque année, ça, ça vient de plus compétitif. Il y a beaucoup de joueurs qui arrivent euh, dans le pays. Et ça, c'est bien pour le pays aussi parce que ça donne toujours la motivation et c'est une façon que le pays peut grandir aussi dans le monde du football. Et par rapport à, à les 13 matchs qu'on avait fait, le bilan, c'est positif. Euh, et, et c'est juste il faut continuer à travailler euh, comme on, on était en train de faire jusqu'à maintenant parce que le championnat est encore long et on a beaucoup de choses à, à faire ensemble. A fuere weider mam Guillaume Cappa. Écoutez, ce qui m'a attiré vers euh, le FC Diverdange, c'est euh, avant tout le, le discours du président et du directeur sportif, Jean-Philippe Caillé. Donc, euh, donc voilà, c'était vraiment un discours sincère et, euh, et honnête et il me fallait, euh, il me fallait euh, trouver un club, euh, un point de chute où, euh, où voilà, il y avait des ambitions et, euh, et, et, et aussi des gens euh, sincères et honnêtes euh, vis-à-vis euh, -vis de moi. Oui, très très bien. Malgré que, euh, malgré que c'était des, euh, on est quand même dans un championnat où il y a plusieurs euh, nationalités luxembourgeoises, euh, françaises, allemandes, euh, même des joueurs qui viennent euh, d'Argentine. Mais euh, tout de suite, euh, voilà, euh, le, euh, l'osmose euh, c'est très très bien fait tout de suite. Donc euh, aujourd'hui, il y a une très très bonne ambiance dans le groupe. Je m'entends très bien avec tout le monde et, euh, et c'est super. Mes ambitions personnelles est avant tout d'avoir du temps de jeu, de jouer le plus de matchs possible et de réaliser euh, dans la, par la même occasion le plus de, de clean sheet possible. Donc ça, personnellement, c'est mes ambitions personnelles. Et prendre aussi du plaisir, c'est important. Et vis-à-vis -vis du club, ben, je pense que les ambitions, on se les cache pas. C'est d'être sur le podium, de, de, de toucher, euh, de toucher l'Europe donc, euh, et aussi euh, la Coupe du Luxembourg. Donc, je pense que les ambitions au niveau du club, euh, ce, ce sont celles-ci. Alors dans ma carrière de joueur, positivement, euh, je n'ai rien oublié parce que je n'ai pas beaucoup de regrets, notamment ma formation au FCMS, c'est vraiment des années qui m'ont que je n'oublierai pas parce que j'en tire essentiellement du positif. En négatif, euh, je dirais euh, il y a deux ans, une saison qui s'est terminée euh, plus tôt que prévu euh, à cause de la crise sanitaire. Donc on va dire que c'est un mauvais souvenir. Bah, le championnat luxembourgeois est un championnat qui a beaucoup de qualité, qui, qui, qui s'améliore d'année en année. Concernant nous, on a fait un, une première partie de saison euh, correcte. Donc euh, maintenant il reste encore deux matchs. Donc on, on espère terminer euh, le plus haut possible du classement avant la trêve hivernale. Am Championnat ass elo eng kleng Paus bis Ufank Februar. Dozou e klenge Réckbléck mam President vun Déifferdeng, den Fabrizio Bay. Wa mer e klenge Réckbléck maachen op eis Matcher, déi an der Hinronn gespillt gi sinn, ech mengen, kënne mer domadder liewen. Bon, et si Saachen, déi richteg waren, déi Saachen, déi manner richteg waren. Ech mengen, wann een d'Klassement kuckt, na ja, wéi seet de Fransous, mi figue, mi raisin. Mee mir mussen net vergiessen, mir sollen net vergiessen, pardon, mir sinn an engem Opbau. D'Ekipp, den FC Déifferdeng ass praktesch ganz nei opgebaut ginn, mat vill Nei-Venuë vu Spiller a mat engem, notamment mat engem neien Trainer, mat engem Staff, deen eng ganz aner Philosophie huet wéi déi Traineren, déi mir bis elo haten. Voilà, mee et ass nach näischt geschitt. Wéi gesot, mir hunn, mir mussen do Léiergeld, Léiergeld bezuelen an ech denken, dass dat awer an Zukunft ganz positiv no uewe geet. Also mir wëllen, mir wollten, wéi gesot, fir, fir Chrëschtdag ënnert dem Top 4 sinn. Mir sinn et wahrscheinlech leider net, vue dass moar jo nach, an dëser Zäit wou mer elo filmen, an moar nach e Match ass géint Ettelbréck. Mee mir kënnen ganz zouverlässeg sinn an ech mengen, ech kann nëmmen d'Spiller esou gutt wéi d'Traineren an eise ganze Staff félicitéiere fir dat, wat se bis elo erreecht hunn. Jo, an dann muss mer ganz einfach iwwer d'Zukunft schwätzen. Ech mengen, no de Feierdeeg geet et erëm lass. Den drëtte Januar fänkt eisen Training un. An, bon, mir sinn am gaangen och ze kucken, fir eventuell déi eng oder déi aner Verstäerkung an der Wanterpaus ze huelen oder besser gesot ze kréien. Bon, Dir wësst jo, de Mercato am Wanter ass net ëmmer esou evident, well hei zu Lëtzebuerg ganz schwéier ass fir Spiller ze kréien, well déi, ech mengen do muss den zwee Veräiner sech eens ginn an am Ausland ass et ëmmer méi e bëssen méi problematesch, well wann e Spiller fräi ass, dat heescht dass e 6, 7 Méint duerch Verletzung oder duerch iergendwelch Circonstancen net gespillt huet an dann, mee bon, an dann en Temps d'adaptation, dat dat dauert jo e bësse méi laang. Mee bon, wéi gesot, mir sinn am gaangen dat opzebauen, fir dass mer de sechste Februar, déi lescht Ligne droite gutt gutt ze preparéieren a gutt ze iwwerstanen ze sinn, ze hunn. An ech denken, dass mer mat där Ekipp, wou mer hunn, mat deem Potenzial, wou mer hunn, mat deene Matcher, wou mer heiansdo och gewisen hunn, wat wat nach vu Spillqualitéit an där Ekipp dran ass, an denken ech, dass mer kënnen eppes Flottes nach fir bis Ausgangs der Saison eppes maachen. Ech mengen, d'Zil ass nach ëmmer nach wie vor déi Véiert, ënnert déi 4 Éischt ze kommen. An net ze vergiessen eisen, eis Coupe, quitte dass mer ganz schwéiere Géigner hunn géint de Racing. Dat gëtt net einfach, mee bon, ech mengen, Déifferdeng ass ëmmer, ass ëmmer gutt fir eng kleng Iwwerraschung. An ech, ech mengen, ech freeë mech schonn drop op déi nächste Méint, déi elo kommen, fir dann bis Ausgangs Mee dann e Schlusstréch ze zéien an dann e Bilan ze zéien, wéi gesot, an dann kucken, wat mer richteg gemaach hunn a wat mer falsch gemaach hunn. Jo, an dann net ze vergiessen, als President wollt ech Iech alleguerten nëmmen dat Bescht hoffen. Ech menge mir haten, mir hunn a mir hate leider net, net keng einfach Zäite mat der ganzer Pandemie, mat dem Covid, ob et am Fussball oder egal am normale Liewen. Ech wënsche mer just eppes an ech wënschen Iech virun allem schéi Feierdeeg, e gutt neit Joer a virun allem eng ganz gutt Gesondheet an haalt Iech monter an ech hoffen Iech nombreux Iech bei eisem Terrain déi nächst Matcher ze gesinn. Ech menge mir sinn erëm doheem, dat hutt der jo mëttlerweil jo alleguerte matkritt, mir sinn erëm doheem an eisem schéinen moderne Stadion an voilà, dat ass mäi gréisste Wonsch, dass mer Ausgangs Mee iergendwéi eppes kënnen mat eiser Ekipp feieren. Ech mengen et sinn d'Ziler nach do. Trotzdem, wéi gesot, schéi Feierdeeg an e gutt neit Joer. Den FC Déifferdeng mécht och eng flott Jugendaarbecht a mir waren och dobäi wou mer e Match gefilmt hunn vun den Cadet 2. Sou, mir sinn um Enn vun eiser Emissioun ukomm. Am Numm vum FC Déifferdeng 03, den Carlo Mille an ech wënschen iech ganz, ganz schéi Feierdeeg. Mir gesinn eis d'nächst Joer erëm. Bis dann, haalt iech gesond a monter. Äddi.